Oxi ué, mi ka ten papia go di kel merda di CVMA la po, kel la é merda. Ma antis di tudu, gentis di CVMA, nho ba pa puta ki pariu. Ya, nho ba pa puta ki pariu. Nhos fla-m, ah, primeru lugar, minis, CVMA é pa nu para di da-s palku pamodi é palku ki es kre. En sigundu lugar, CVMA gosi li, Gosi no, há muitu tempu es sa ta djobe artista ki ten vizibilidadi fora di Kabu Verdi, es sa ta djobe artista ki ten fama na diaspora, es sa ta djobe artista ki ten fama fora di Kabu Verdi, es sa ta djobe so artista di merda, sa ta ntende? So artista di mamá ku papá ki es sa ta djobe pa es pui na kel merda di ses di ses gala la, pamodi kel la é merda di ses gala, papu retu. Imajina nhos ten koraju di di fla ma Neni a Neni a nhos konta-m ku ki tenpu o ki Neni kanta hip hop do anu na Kabu Verdi nhos fla-m ki tenpu ki Ne ka nhos fla-m kantu ovinti ki Neni ten la Kabu Verdi ai nhos ka sta prontu no nhos nhos ata meste o bala ma bala dentu ratxa kadera ki nhos ata meste ya pamodi imajina nhos ten koraju Di ka nomea Lozi Junior a Lozi Junior ku son do anu Putu Fox Putu Fox Artista revelason di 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 anu ki pasa li ka ten se ka el ka ten otu ma ka ten otu ka ten otu ka ten otu Putu faze kolaborason ku Apolo skese Ske ami Apolo pô nen ka ta fala del pamodi ainda di nhos é di trosa ah prima na dengue nhos flan ki ki afrobeat ki obidu dentu Cabo Verde la sima prima na dengue di Rony Cirilli nhos nhos flan li nhos flan. Nhos fla-m ki afrobiti ki obidu sima prima na dengue Pa tudu kobon ku ladera Pa tudu pa pa tudu baxu kama Prima na dengue obidu Prima na dengue ku sen filtru di Wagner SP Aí nhos ka é klaru ma nhos di CVMA pa ma nhos ka ten vergonha ah Anhos si nhos ka paradu si nhos ka eli já já nhos ta kumesa ta lonbadu tiru ya pamodi di nhos Dja bira ipokrizia. Ya, nhos ta djobe so artista ki é fidju di mamá ku papá. Nhos ta pui, nhos ta djobe so artista ki nhos sabe ma ta da nhos vizibilidadi fora di Kabu Verdi ku ke nhos gala di ratxa kadera la. Pamodi kel-la é gala di ratxa kadera. I mi N ta fla nhos, N faze kel vídiu li pamodi N sta indignadu ku CVMA. Mi N sabe ma mi é ka ningen, mas ami é un kauverdianu, N ten ki ta da nha opinion sima tudu algen sa ta da. Ka sibe midjor en palku. E midjor artista en palku nhos ka sabe ken? Ha? Nhos ka sabe ken ki é xefi matu? Aí nhos nhos é ka pontu di kabesa. Ha? Nhos ka ma nhos ka ten vergonha na rostu propi. Ami si pa mi nada N ka ta fla nho no. Uniku kuza ki N ta fla nho pa nho ba pa puta ki pariu.